Moni kwina kulikonse komwe mwachira wireless imene ya Mzati tikulandireni mu program inanso ya Zaumoyo lero pamene tikhale tikupitirira ndithu ndi mutu wathu uja wa endometriosis yomwe timakamba sabata yatha zokhuza nsambo opweteka umene amayi amamva. Tinakamba program imene kuti zimenezo si zimene zimeneka kukhalira ayi ndi nthenda ndi vuto. Ndiye panali mafunso ochuluka amene anthu amafunsa ndiye tinati ayi ibweratu program imwe tupaseni mpata oti mudziwe zambiri zokhuza endometriosis kuchokera kwa dokotala amene timakhala nawo program imeneyi. Dzina langa ineyo ndi Rachel Joshua ndipo sindindekha ndi nzanga amene ndithu azitchule yekha zina program we. Ndathokoza Rachel. Ineyo dzina langa ndi Major Robela Ramarihwani. Ndine mmodzi wa madokotala a chipatala cha Mulanje Mission. Amene kwambiri amayang'ana zokhuzana ndi umoyo wa mzimayi. Chabwino. Ndithudi. Tikulandireni tulero program inanso ya endometriosis. Ndathokoza kwambiri. Mwina amene akuyionera koyamba komanso kumvera koyamba program iyi paja timakamba kuti ndi chani ngakhale chichewa chake cheni palibe. Matenda awawa ndi matenda odziwika komano wakuti anthu sakudziwa kuti ndi matenda amenewo. Chifukwa tinanena kuti mzimayi wokuti amamva ululu kapena mtsikana amene amamva ululu pa nthawi yawo ya msambo sinkhani yosowa wina lensa pale munthu amene amamudziwa kuti amamva ululu kwambiri pa nthawi imene akutani akusamba. So matenda amene ndi matenda osowa koma chabe kuti mwina anthu sakuwadziwa kenakonso tilibe dzina la chichewa lomveka bwino lakuti tikatanthauzire kuti ndi chani. Komano matenda awawa ndi pamene mzimayi akumva ululu kwambiri pa nthawi imene akusamba, ululu wosowesa mtendere, ululu chaupangisa kuti mzimayi asachite function asagwire ntchito ngati mmene amanena kugwira pa nthawi imene akusambayo. De tikafika pamenepo kupeza kuti nsambo uja ukusokoneza moyo wa mzimayi ndi titha kunena kuti mzimayi uyu atha kukhala kuti ali matenda awawa a endometriosis. However, alipo matenda angapo amene angapangise zimenezo komano mzimayi wotero atakhala kuti wabwera ku chipatala ndeti pamene adokotala akatsimikize kuti ululu uwu wa msambo uwu ukubwera chifukwa cha matenda awawa a endometriosis. Matenda awawa a endometriosis ndi matenda kuti alipo. Tikatenga zimayi 10 mzimayi mmodzi ali ndi matenda awawa. Ndili kuti tikatenga mazimayi 100 ndi kuti azimayi 10 ali ndi matenda awawa a endometriosis. Ndi matenda akuti samasowa ndithu alipo. Now matenda awawa tinakampaso kufotokoza kunena kuti munthu amvetsetse bwino kuti machitika ndi chani. Timanena kuti pa nthawi ya msambo pamakhala layer ya mkatikati mwa chiberekero imene timati ndi endometrium. Endometrium ija imafufuma pamene mzimayi akuyembekezera kuti akatenga mimba implantation zachitike. Then endometrium ija akafufuma kupeza kuti mzimayi uja sanatenge mimba, endometrium ija imagwa kupanga shed off. Ikamapenga shed off ndi pamene mzimayi amasamba msambo uja magazi aja amene amapanga pa nthawi imene akusamba. Now endometriosis ndi pamene layer imene kugwayo imene kupangisa magaziyo ikupezeka kunja kwa chiberekero. Then ikapezeka kunja kwa chiberekero imapanga behave ngati mwa chiberekero. Ndiye kuti mzimayi akandikira kusamba imafufuma, ikafufuma ikafika nthawi kuti mzimayi apange msambo wa bwinobwino imapezeka kuti kumene kulili kuja kukuchitika magazi koma chifukwa chakuti magazi aja sakutulukira kunja then amabweretsa ululu osowesa mtendere ngati mwa thupi la mzimayi. So endometriosis ndi pamene layer imeneyo ya endometrium kapena ma cells ofanana ndi layer imeneyo amapezeka kunja kwa chiberekero ndipo amapanga behave ngati mwa chiberekero. Ndi tanthauzo lake la endometriosis ndi limenelo. Chabwino tiyamike kwambiri chifukwa chakuti fotokozera. Lero tukamba kuti tikupita ku mapetopeto kwa mwezi umene wa March. Mwezi umene ndithuna lwa padera pounikira amayi komanso kuganizira nthenda imene ya endometriosis. Ndiye panali mafunso ochuluka amene anthu munkafunsa ndiye mukaona ndithu pansi pakane mwanoyo pali nambala imene ikuoneka mukhoza ndithu kuimba foni makamaka kulemba SMS pa manambala awiri amenewo ndiye kuti munena dzina lanu kumene ndithu mukuchokera komanso ndiye kuti mufunsa funso lanu kapena ndemanga. Major amene ndithu ndi dokotala wathu akhala ndithu pompano kukuyankhani mwamvemvemve chilichonse chimene mungathe kufunsa chokhuza nsambo opweteka umene ukukambidwa kuti sumeneka kukhala choncho ayi inde kupweteka sikungalephere popeza china chake chikuchitika mthupi lathu komano osati mpaka napaja pamafika ena mpano mwagudumuka
pana kudwala ndithu mpaka nawo business osapita kuntchito osapita kuti muli musambo nde zimenezo zomwe zinakambidwa nena kuti sizoyenera ndivuto tikuyeneka kukhala tcheru ndithu tikagaonedwe ndi madotolo kuti tilandire thandizo loyenera tikutero ndithu nde bwina pamene tikudikira kuti anthu ayambe kutumiza ndemanga zawo kapena mafunso kumafunanso kudziwa nena kuti kodi ndi mulingo uti umene munthu akuyeneka kudabwapo kuti kupweteka kukusindiko. Okay. Pa nthawi imene mzimayi akusamba chimene chimachitika ndi chakuti chiberekero chicha chimafinyika chimata kufinyika kuti chichose magazi acha achoke ndithu. Nde kufinyako kumata kuchitika kwa mzimayi wina lense amamva kutsinatsina chifukwa chakuti chiberekero chicha chikufinyika kuti magazi acha achoke. Nde pamenepo ku ululu umenewu akuti sikuyenera kumwa olopanado umene ndo akuti it's acceptable titha kuvomereza kuti okay chabwino mzimayi uyuyu zili bwinobwino. Koma zikafika pa point yakuti mzimayi akumva ululu wakuti akuyenera kumwa panado kapena brufen kapena painkiller ina iliyonse nthawi ina iliyonse akamasamba kufika pa point yakuti ngati sanamwe mankhwala amamva ululu kwambiri ndi kuti pamenepo pali vuto. Number 1. Number 2, ngati mzimayi akuyenera kusamba amene akusamba pakati pa masiku awiri mpaka na masiku 7 mukaona kuti mukusamba kuposa masiku 7 achanso pamenepo pali vuto. Kusamba kwa mzimayi imanena kuti ngati zonse zikuyenda bwinobwino asinthe nyanda kapena phadi mwina kawiri pa tsiku akaika mamawa aika mazulonso pogona zabwinobwino. Ukapezeka kuti aika mamawa chama 10 kusintha chama 2 kusinthazo chama 6 kusintha kuzukanso usiku kusintha phadi tadzaza ndi kuti pamene pali chani pali vuto. Ndi mukaona zinthu ngati zimenezo musachedwe nazo kukhala nazo pansi bwerani kuchipatala. Kwinananso pamene paja kutsimikiza kunena kuti ngati mzimayi yakuona kuti msambo wawo ukusokoneza kagwiridwe ntchito kawo mtsikana akulephera kupita ku sukulu chifukwa chakuti akusamba ululu wake ndosowesa mtendere kapena mwina akusanza kumva zina zake zosowesa mtendere zina zake mzimayi kuntchito sakupita olopa khomonso akulephera kupita ntchito za pakhomo chifukwa chakuti msambo chakupweteka kwambiri kapena ukusowesa nthawi zina akhala kuti sukupweteka koma ukusowesa mtendere kwambiri kupeza kuti akudwala ndithu akulephera kupita ntchito zawo zimene amene akupita. Zimenezo zimayenera kuti zikhale chiopsezo kwa moyo wako kuti athamange mamsanga apite kuchipatala tikaone kuti chikuchitika ndi chani. Ndithude chabwino kutero ndithu mu program yathu imeneyi ya Zaumoyo pano pa Mzati. Ndiye tili ndi mauthenga awiri atatu omwe afika apa akuti ine ndine Esme Banda kuchokera kuno ku Lilongwe. Kodi ndizoona kuti kupweteka kumeneku kumabwera chifukwa kuti munthu sunabereke? Okay. Pali inanso mwina mtenge awiri. Okay. Nduzani kumachinjiri msambo umenewo umapweteka kulekeza zaka zingati? Anduzani kumachinjiri msambo umenewo umapweteka kulekeza zaka zingati? Nde tione wina awasana lembe dzina. Tingasiyanise bwanji kupweteka kwa nthawi zonse ndi kupweteka kodabwisako? Sana lembe dzina lawo. Ndiyampe ndi awawa kuti tikasiyanise bwanji. Ndi zimene ndafotokoza papa kunena kuti kupweteka kwakuti sikuyenera kumwa mankhwala ena lonse titakunena kuti ndi kwabwinobwino kapena mwina makangomwa panado yekha kumva kupweteka kucha kwakuti ukamwa panado yekha kupweteka kucha ululu wake ukuchita control ndi panado yekha titakunena kuti zinthu zili chani zili bwinobwino. Koma ukapeza kuti kumwa panado sizigwira mpaka nokumwa brufen nthawi ina iliyonse makamwa samba mukuyenda kumwa brufen chifukwa chakuti ngati sumwa brufen sukhala bwino ndi zimene zoti pamene pali vuto. Tisiyanise pamene pochoyamba. Chachiwiri njakuti funso loyambirira lichala kuti ngati wasamba Esme kodi kusamba kumene kuzona kumatha ngati munthu wabereka? Ayi ndithu yankho lake si ayi nthawi zina ndi pala azimayi ena kuti anamba kumva ululu asanayambe kusamba then atabereka anapezeka kuti ululu chawatha. Komabenso pala azimayi ena kuti anali bwinobwino asanayambe kubereka koma atangoyamba kubereka anamba kumva ululu. Ndi sitikaneneletu kuti ululu umene uzasiya. Chachikulu ndi chakuti tidziwe kuti chimene chikubweretsa ululu ndi chani.
mwachisanzo otakhala kuti ululu ukubwera chifukwa cha mafibroids nso atha kupangisa kuti nzimayi kamasamba zimva ululu. So ngati siti kudza kuti chikupangisa ndi chani, zimakhala zovuta kuti tidziwe kuti zinthu izi zikhala mwa nthawi yochuluka bwanji. Then panalo funso lachiwiri lakuti ululu wake wa nzimayi wa msamboyu umatenga nthawi yayitali bwanji. Then endometriosis nthawi zambiri ululu wake umayamba pamene nzimayi wayamba kusamba kapena ali mkatikati mwa ndime yawo yakusamba. Atha kuyamba nthawi imene akuyamba msambo ija pamene akukula msinkhu kapena mwina zaka zikapita kupeza kuti ululu chawayamba ali pakatikati mwa zaka zawo. Koma nthawi zambiri ululu umene timayembekezera kuti utha kuzasiya pamene iwowo wasiya kusamba akafika pa nthawi ija ya menopause. Timayembekezera kuti ululu umene watha kuzasiya nthawi imene. Koma chifukwa chakuti ululu wake kapena matenda wawo amakhala kuti ndi athupi lonse osati nkhani ya kubereka kokha. Kumatha kupezeka azimayi ena kuti afika pa nthawi yakuti asiya kubereka komabe ululu kumatani ukumapitirira. Komano chachikulu chimene ndanena chakuti tiyeni tipeze kuti chimene chikuberetsa ululu uwu ndi chani, then timatha kuzadziwa kuti okay ngati tikudziwa kuti chapangisa ndi chichi, then tidziwa kuti ululu wake utenga nthawi yayitali bwanji. Ndithu mama mwaswera bwanji, tingakayezese motani kuti tidziwe kuti tili ndi nthenda imeneyi? mayi ndi ndero kaya mama mwaswera bwanji, tingakayezese motani ngati tili ndi nthenda imeneyi? Okay, ndifotokoze kunena kuti kunoko ku Malawi tilibe zipangiso zokwanira zakuti tidziwe bwinobwino kuti chikuchitika ndi chani. So kufikira panopa chofunikira kwambiri chakuti nzimayi wina aliyense amene akumva ululu pa nthawi imene akusamba apite kwa adokotala amene ali pafupi nawo kuti akawaone, akafotokozere zimene akumva zija adotolo ayeze aone kuti chikupangisa ndi chani. Then adokotala aja akawaona amazafotokozera kuti diagnosis yanu kapena matenda anu amene mukudwala ndi awa. Then akafotokozera kuti matenda awawa, then iwowo amazawuza kuti okay thandizo lanu limakhala lotero. Now zimatengera kuti dokotala amene makumana nawo ndi wa level yake iti. Ku health center kuja kuli madotolo kumeneko amatha kukuonani, koma madotolo amenewo mmene tinanenera last program amakhala kuti alibe information yokwanira kapena alibe chidziwizo chokwanira chokhuzana ndi matenda awawa. Then amatha kupeza kuti akaganizira kuti matenda amene muli nawo awawa atakhala kuti ndi endometriosis, ali ndi kuthekera kapena ali ndi ufulu wakuti akutumizeni chipatala chachikulu chimene chikakhale district level. Pa district level mukakumana ndi dokotala amene akakuoneninso nawonso, amene acha akakuonaonani amazaona kuti okay awawa tikuganizira kuti atha kukhala kuti ali ndi endometriosis. Ndiye ngatha kuganiza kuti ndi endometriosis and alibe zipangiso zokwanira zothandizira pa matenda amenewo, ndiye amenewo amene akutha kutumizeni ku central hospital kuti apa amene pomwe kakumana ndi ma consultants ndiye amene ali ndi zipangiso zokwanira zakuti atsimikize kuti apange confirm diagnosis kuti matenda awawa ndi awawa. Nthawi zambiri kunoko ku Malawi chinthu chimene timapanga rely kuti chitsimikize kuti matenda awawa ndi endometriosis ndi pamene timatenga kanyama pang'ono imene timayitchula kuti ndi biopsy. Timatenga kanyama pang'ono pa chotupa chimene chikapezeke pena pale ponse, then chotupa chicha chikapita ku histology kuti akaunike bwinobwino kuti kanyama kamene katemero kacha ndi kachane, then pamene mazatsimikisa kunena kuti okay awawa ndi matenda a endometriosis. Ndezo nsezo tsakusokonezeni, chofunikira nchakuti inuyo ngati mukumva ululu pa nthawi ya msambo pitani kwa dokotala amene pafupi mwafotokozere. Mukaona kuti sana kuthandizeni mokwanira apempheni kuti akutumizeni ku chipatala china chakuti mwina mukakumana ndi dokotala wina amene akakuthandizeni kudziwa kuti matenda awawa ndi endometriosis kapena ni matenda ena. Ndithudi tiyamike kwambiri chifukwa chakufotokozera momveka bwino kwambiri pa nkhani imeneyo. Apatilowenso ku Phalombe Mayiligomeka akuti Mayiligomeka akwatiye general agrupu bona. Nthenda imene ngati yamuyamba msikana ali wachichepere ndipo sana ndiye thandizo iliyonse, alibe kuthekera kuti asasabereke mtsogolo. Funso labwino kwambiri. Matenda awawa timafuna kwambiri awareness yathu ya chaka chino. Theme yathu ndi akuti endometriosis does not wait. Ikutanthauza kuti matenda awawa samadikira.
research imene yachitika kwambiri ikuonetsa kunena kuti mzimayi ngati ali ndi matenda a endometriosis zimatenga mwina zaka 8 kapena 10 asanadziwitsidwe kapena kuuzidwa kuti muli matenda awawa a endometriosis. Zaka 8 mpaka na 10 ndi zaka zambiri kwambiri. So zimene tikuopandiza kuti ngati azimayi amatenga nthawi yambiri asanadziwe kuti ali matenda awawa, matenda awawa amakhala akuononga zinthu ngati mathupi lawo. Ambiri tikakhala choncho makhala kuti ululu kunga kuchulukira anabe chifukwa chakuti sanalandire thandizo loyenerera. So chofunikira choyambirira njakuti mzimayi wina lense amene ali matenda awawa adziwe msanga kuti tiyambe thandizo mwa nthawi yake. Now kafukufuku waonetsa kupeza kuti azimayi ambiri timazadziwa for the first time kuti ali matenda awawa pamene akusakasaka mphatso ya mwana. Timaona azimayi amene amakhala ndi ma issues a infertility abwera kuchipatala kuzafotokoza kuti ifeyo takwatirana kunyumba kucha mpaka na zaka 5 koma mphatso ya mwana sikutani sikubwera. Ndipo panga kafukufuku kuti chimene chikupangisa kuti mzimayi uyu asabereke ndi chani, ndi pamene timayamba kuzindikira kuti mzimayi uyu ali ndi chani, ndi infertility. So ambiri timazadziwa pa nthawi imeneyo kuti ali ndi infertility. Koma chofunikira njakuti pamene mzimayi wazindikira kuti period yawo ikusoweza mtendere, ameneyo athamange abwere kuchipatala kuti tipewe kuti tizafike pa point yakuti mwina endometriosis yawo yamba kuononga zinthu mpaka nakufika pa level yakuti sakutani sangabereke. Ndiyo chimene tifuna agwire amayiwo ndi chakuti inde ndizotheka kuti ngati mzimayi usanalandire thandizo nthawi yake atakhala kuti kutsogolo azapezeka kuti sakubereka chifukwa cha matenda awawa. Ndithu iya iti kutelo mu programu yathu imene iyi ya Zaumoyo pamene ndithu tikutenga ndemanga komanso mafunso pa nkhani ya endometriosis lomwe ndi vuto lomwe amayi amakumana ndi kupweteka kwambiri nthawi yawo ya nsambo. Vuto limene mu programu yathu lero akuti uzanena kuti si zimene kakutero limenelo ndi vuto lomwe limabweretsanso mavuto osiyanasiyana ngati tingaliyang'anire. Ndipo pamene tupita kumapetopetonso malingana ndi nthawi mayi Maonga akuti kodi ndi chani chomwe munthu angachite pofuna kuchepesa ululu wa nthendayo? Okay, pofuna kuchepesa ululu choyambirira ndi chakuti mukumane ndi adotolo atsimikize kuyambirira kuti matenda awawa ndi awawa a endometriosis. Kenako first line treatment imakhala ya painkillers. Choyambirira tiapase mankhwala achina brufen uja ndi azinzake amene amathandiza kupha ululu. Then ambiri amachita respond bwinobwino tikapasa achina brufen, mefenamic acid, diclofenac ndi azinzake kumapezeka kuti ululu uja watani wachepa. Then pale yena kuti despite kuwapasa mankhwala amenewo upezeka kuti ululu uja ukunga ukuchulukirabe. Then amene timapita second line yake ndi akuti tiyesere kuwapasa mankhwala akuti asamasambe. Kwambiri ya mankhwala amene timapezeka nawo kunoko ku Malawi amakhala ma contraceptives, mankhwala achakulela acha. Then amapasidwa mankhwala amene kuti mina tikapasa mankhwala awawa ngati sasamba ululu sutani sutheka. Koma ukapezeka kuti zimenezo sizikutheka ndeti pamene timapita ku mbali ya operation tsopano yakuti akakumane dokotala wamkulu amene amachosa timathishu tija akati sake kumene tilili ku mthupimo atichose. Then akatichosa pamene mwina ululu matha. Komano choyambirira njakuti musatenge mankhwala nokha ku nyumba kapena kungofika ku pharmacy kungogula mankhwala nokha musanadziwe kuti chikuchitika ndi chani. Ndi bwino kuti mupite kwa dokotala akaone kuti mankhwala awawa atakugwira ntchito malingana ndi matenda amene mukudwala awawa. Yetu ndithu chabwino. Funso langano pa funso la mayi Maonga apo mmene mwawayankhira nena kuti pena mumatha kuwapasa mankhwala oyimisa kuti munthu asamasambe. Kodi pamene munthu sakusamba angatengewe pakati mwina ndi mayi wasinkobereka ali pabanja kuyembekezeranso naye kuti aone mphatso ya mwana? Tathokoza ndi funso labwino kwambiri because kunoko ku Malawi mphatso ya mwana ndiofunikira kwambiri kwa basi. So ngati mzimayi asakutenga mimba imakhala vuto lalikulu. Ndiye tinene kuti treatment ya matenda awawa kwa mzimayi akuti afuna kubereka imakhala ndi challenge chifukwa chakuti mmene taneneramu chakuti pena timatha kupereka mankhwala akusalela acha akulela acha kuti asabereke. Ndiye choyambirira ndi chakuti tidziwe fertility plan ya mzimayi kuti iwowo pa nkhani ya zobereka maganizo awo ali wotani. Then thandizo limatha kubwera pamene pacha. Ndiye choyambirira ndi chakuti ndanena kuti pachiyambi timapasa mankhwala a painkillers opha ululu. Ndiye ngati tikudziwa kuti iwowo akufuna kuyesera kubereka komano ali ndi vuto ilile, ndiye kuti awawa kwambiri tilimbana ndi painkillers sitipita pa njira ija yakuti tiyapase mankhwala chani akulela. Chifukwa chakuti tikudziwa kuti mankhwala akulela akamba mankhwala akulela ndi
nkhani yotenga mimba izakhala yovuta ndiye kuti kwambiri awawa tilimbana kwambiri ndi machani ndi mapainkillers awawa kuti tione kuti mwina tikampasa mankhwala mapainkiller ochuluka okwanira bwinobwino sakumva ululu ndiye kuti mwayi wakuti atenge mimba utakutheka ndiye ukapezeka kuti mwina atafika pa level imeneyo komano zikukanikabe ndiye pamene amapita kwa gynecologist wakuti anapanga specialized ndi matenda awawa endometriosis kuti akatsekule aone mimba muja achose timatissue tija kuti mwina kachosa timatissue titakupangisa kuti tithandizire pa nkhani yakuti mzimayi uyu atenge mimba koma thandizo lilipo as long as mzimayi wabwera nthawi yabwino titakuona njira kuti awa timathandiza bwanji tifotokozenso pamenepo kunena kuti thandizo la endometriosis silili general siza zakuti mzimayi wa malungu amamala ayi koma endometriosis imakhala specialized ndi munthuyo kuti munthu uyuyu iyeyo nkhani yake ndiyotani then thandizo lake limakhala individualized osati kuti lile generalized ndithudi iya ipamene pansotu ndiye ndipantsiriziro pa programu yathu ya lero malingana ndi nthawi tipepese kuti tinayamba mochedwerako ndi manga komanso mafunso ena tizapitiriza mu programu yathu yotsatira ndiye mwina mongombera mkota pang'ono mutsiriza motani programu yathu ya lero malingana mwina ndi mafunso amene abwerera ndathokoza Malawi ndapeza kuti program iyi ili ndi listenership kapena anthu onela ambiri ndipo mafunso abwino kwambiri othandizanso kwambiri ndi mwina ndikupange ndi edge yakuti muzionelabe muziphunzirabe muzifunsabe mafunso ineyo patient akabwera kwa ineyo kuti alibe mafunso imamva ngati sinamuthandize koma patient azifunsa mafunso kuti azidziwa zinthu tiziona kuti zinthu zimene tikufotokoza izizi nawonso akutenga gawo ndiye ndathokoza kwambiri kuti Mzati is one of the TVs imene ili ndi interest yoonetsa kuti okay tiyeni tithandize anthu amene ali m'mamidzimo amene sakudziwa zinthu izizi akhale ndi chidziwitso za matenda ngati awawa ovuta ngati awawa ndipo posangalala kwambiri matenda awawa chaka chino ndikuona kuti awareness yake yagwira ntchito kwambiri anthu ambiri amba kudziwa kusata za matenda awawa ndi zinthu ngati zizi ngati ma TV show ngati awawa Mzati imene kupangira apapa ikuthandiza kwambiri azimayi ambiri akudziwa matenda awawa azibambo ambirinso akudziwa matenda awawa moti apapa ndimakambirana ndi wina wake akupanga research ndi zibambo zokhuzana ndi endometriosis anisangalala chifukwa chakuti ndi zibambo koma ali ndi interest pa matenda ndani azimayi so ndikufuna zinthu ngati zimene kuti azibambo nawonso azithandizira pa nkhani zizi kuti wina aliyense at end of the day akhala kuti akudziwa za matenda awawa kuti mapeto azonsezi mzimayi wovutika uja timuthandize atakhala kuti iwo wangokhala kuona ngati azili bwinobwino koma wina akazamukondora kuti mmene mukudalira apapa ndi mukamasamba utakhala kuti ndi endometriosis ichi so ndikufuna zinthu ngati zimene zakuti wina aliyense at the end of the day athandizike pa matenda ache ndithu tiyamike kwambiri so kuti munapatula nthawi yanu kubwera mu programu ya lero ya Zaumoyo ndathokoza kwambiri tithokozenso inu nonse amene munali pamenepo kutsatira programu yathu imene ya Zaumoyo lero maga kwa omwenso munatenga nawo gawo pofunsa mafunso amene tikukhulupirira nati ayankhidwa ndithu mwabwinobwino ndithu pitizani kutsatira program imene ya Zaumoyo popeza timanena kuti zonse zomwe tikuchitazi inonso munali pamenepo kutsatira program bwinobwino choti ndi moyo wa thanzi wamphamvu chimozimozinso ife tabwera pano chifoti tili bwinobwino ndiye tizitsatira mauthenga a Zaumoyo nkumaona kuti tizichitapo kanthu timve tipangeponso action nthawi zonse timanena kuti moyo ndi mpamba dzina langa ndi Rachel Joshua ndakondwa kuti tinali limodzi ndithokozenso kwambiri nzanga cha wanangu Kamanga amene wakonza programu iyi mwakomanonse